Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic oc. Ih hnoi 21 hnoi 9 hlaax 2024 wuov hnyangx, mv dauh bungx jiem-fin baeqv aengx gorngv duqv maaih camv diuc leiz zingh camv nyei. Mbuo mienh muoz yiem go faatv lomh nzoih bieqc daaih muangx oc. Hello, gengh gan jienv gorngv loh, mienh muoz-doic aac. Gan jienv gorngv, maaih hnyouv gan jienv gorngv, gan jienv mbuox. Mbuox mienh naaiv, maaih qiex dorh mienh orqc, mbuo mv gorngv haaix dauh. Ninh mbuo gox mv baac ninh mbuo hnamv aengx zuangx biouv, zuangx biouv daaih liuh nyanc. Aengx hnamv aengx zoux ndeic jangv nyei, ih hnyangx duqv mbuoqc naaiv, oix longc dih hnyangx duqv gauh camv nor. Zuangx biouv nor mv dorngc lorqc. Zuangx biouv nor ninh mv duqv nyanc mv baac ninh maaih fu'jueiv fun-faqv nyanc. Dongh gorngv ih hnyangx zoux gau mv duqv camv, aengx hnamv dih hnyangx zoux gauh camv nor, m'dauh naaic, yie hnamv mv bieqc hnyouv, m'dauh nyei hnyouv caux yie mv fih hnangv. Hnangv nor, ninh mbuo mienh jienh mienh nyei hnyouv, mbuo mienh lueic mienh nyei hnyouv naaic mv doix-diuc hnangv nor. Ih hnoi yie gorngv waac naaiv japc zanc hnyangx 9 hlaax, ih hnoi 20, wuov, lu aanx jiex deix, wuov mienh muoz-doic hnamv daaih, dauh dauh cing-gitv, dauh dauh baengh orn. Liuz yie jangx zuqc zinh ndaangc yie mbuo laangz maaih dauh mienh heuc Jiem Zoih nor, ninh mbuo lorh zanc mienh, haiz ninh caangv wuonh, baaix kaux yaac haiz kuh muangx, mbuo muangx qiex hnangv orqc, ninh qiex kuh muangx. Mv hiuv duqv ninh gorngv wuov ninh nyei waac naaic, gorngv haaix nyungc mbuo maiv hiuv orqc. Haiz ninh qiex ndaauv nyei kuh muangx nyei hnangv nor. Ih zanc naaiv yaac duqv naaiv 40, faah 40 hnyangx mv buatc mienh caangv jiex wuonh aqv. Caangv wuonh deix jauv naaic zien gengh, jauv-louc haaix nor mingh haaix nor daaih naaic mbuo mv baac yaac aaix yaac mv bei hnangv nor. Naaiv yie jangx zuqc ninh douc biangh. Ninh gorngv, zuqc mv nangc duqv oc. Daaih gorngv daaih yie jangx zuqc ninh gorngv nyei jauv lorqc, baac ninh gorngv zuqc mv zuqc mv hiuv hnangv. Ninh zorqv heuc mbuo zoux norm ndau wuov douc biangh korqv. Daaih ninh zorqv norm guaax nyei wuonh dapv nyei gu'nyuoz, zorqv an yietc tingx, lorz norm bunh, bienh fai bunh wuov hlo nyei daaih, zorqv wuom dapv jienv. Buatc ninh zorqv deix zeiv, o, mv gorngx naaiv, mv weic naaiv heuc haaix nyungc mienv. Yie jangx duqv maaih dauh maaih kuaaiv zeiv gorngv ninh mbuo nyei ong-taaix, maaih kuaaiv zeiv gorngv sai-diex, maaih kuaaiv gorngv ninh mbuo faam-cing fai ziepc dinc hungh la'haaix mv bei mv jangx aqv. Buatc naetv ndiev bungx wuov deix naaic haaix jaax gorngv wuonh guin mienv fai deic-ziouv mienv mbuo mv hiuv aqv. Naaiv haiz ninh mbuo gorngv douc biangh naaic oix zuqc ninh zipv naaic, oix zuqc gu'nyuoz nyei mienv zipv, ga'nyiec mienv zipv naaic maiv yaauc nor. Maiv yaauc haaix nor, maiv yaauc yaac maiv hiuv. Buatc ninh ciouv loh, ciouv ciouv daaih bungx naaic gorngv njiec mingh, bun naaic norm korqv dorn njiec mingh. Ninh gorngv, Daan duqv daan, daan duqv gitv mbaih nzaeng njiec taan. Daan duqv gitv mbaih nzaeng njiec koiv, i bungx zienh kuaah lorz koiv duangc. Ziex nyutc doh kuaah faav zingh cun, nyeic nyutc maiv leiz kuaah nqoi. Faam nyutc tungx muoz kuaah zingx dingc, feix nyutc janx-dauh maiv fatv sen nqoi. Hmz nyutc naamh jouc gorngv zaangv faav, luoqc nyutc gux yuangc mienv deix hungh. Cietv nyutc linh kuaah cie lorz deix, betv nyutc wuov kuaah kuv leiz saeng. Juov nyutc gaanx dangx pouh jiex louz, 10 nyutc jai gong mienv deix hungh. 11 nyutc meih kuaah faav, 12 nyutc sin zaax mienv zoux hungh. Douz kuaav zieqv, douz kuaav nyaangc, zienh kuaav zienh dorv, douz nzuonx maiv buangv jaax dorngx. Yungz yie nyaangc, haaix nyanc lorqc gorngv ninh nyei qiex kuh muangx, mbuo naaiv nor deix, maaih deix zungv daaih zuqc deix hei mi'aqv. Ninh hnangv nor gorngv, naaiv ninh cuotv jangx naaiv ninh maaih joux naaiv ninh gorngv, jaa kuaax jaa dorv doqc cuotv nyienh hiaang leiz, zienh kuaav zienh dorv doqc nzuonx yungz yie nyaangc. Yie mbuo domh lauz gorngv mbuox ninh, mbuox ninh mv duqv gorngv, jaa kuaax jaa dorv doqc cuotv nyienh hiaang leiz, maiv maaih haaix dauh oix nongc. Mbuo daaih gorngv longx nyei jauv, mbuo nongc zienh kuaav zienh dorv hnangv, jaa kuaav naaic mbuo mv duqv gorngv. Haiz ninh hnangv nor gorngv, dauh domh lauz hnangv naaic mbuox ninh, mv duqv gorngv, dieh hnoi meih mv duqv gorngv oc. Ih hnoi maiv nyungc gorngv lorqc. Ndau wuov, gorngv aax, gorngv nzung yaac maiv nangc hnangv, gorngv waac yaac maiv nangc zeiz. Gorngv daaih bun mienh muoz-doic jienv a'nziaauc. Maaih deix mienh gorngv heuc, haiz mv zeiz mv dungx jienv nor. O, ndau wuov, ong nor, gorngv nauc duqv mienh jienv nor, a'hneiv haic loh. Fioux duqv jaa-duangh, fioux duqv jaa-dingh aqv, njang-laangc oqv. Seix ganh kuv zoix yaac baengh orn. Cun-gaeng fioux duqv wuov mienh dinh deic, funx daaih maaih yiemv yaac maaih mengh. Njoux duqv cing-gemh zaangh douz mbienc, njoux duqv naanc nyienh zeqv buonc nzoih. Haengh kuv jiu ngorh maaih ziex louc, sueih binc nyienh fiem haengh haaix jiu. Haengh suonc zingx maaih zinh hoz kuv, haengh orqv zingx maaih zinh hoz nzauh. Maaih noic zih nyienh taanx benx doic, mouc noic zih nyienh taanx benx win. Tin-ndiev maanc horngh zinh seix dingc, yaac mv zeiz seix gen jaav zuqc daaih. Wuic haengh fioux benx naaiv baengh orn louc, yaac wuic fioux daaih kuonx zeic naanh. Maanc maanh fiem-jeiv zongx oix zingx, laangh maanc baeqc fingx zingx njien-youh. Seix jiem duqv ginx maaih ziex guoqv, nzaeng nzemx ndau-beih zuangx yaac orn. Nzaeng jien gunv guoqv wuov nyienh maanh lunc, baeqc fingx yaac mv maaih orn-lorqc jei. Jaa-leiz nzaic zingh dongh yietv yangc, cai-juang dongh eix seix baengh orn. Horpc jaa naamh nyouh maaih ndaauh kaux, maaih haaix nzaic zingh daav jeiz bun. Orn jaa nzaic louc zeic ganh hiuv, maaih naamh maaih nyouh zeic ganh bei. Daaih naamh daaih nyouh kouv zingh zongc, maaih nyienh taux loh duqv daaih douh. Weic zienx maengc duangh yaac mv dongh yangc, ziex dorh njien-heiv maiv ziex dorh nzauh. Caux nyinh kanx cing nyei hiaang-cun nzaic, ziex dorh duqv kuv, ziex dorh nzauh. Youc maaih dongh ninh naaiv mbiouh yaangh seix, youc maaih fuqv-gueix, youc maaih juangh. Dongh nyetv tin-njang dongh nyetv yiez, jaa-hauh fuqv-gueix yaac mv dongh mbaih. Maaih nyienh zornc daaih saiv yaac mv zienx, maaih nyienh ziuh yiez yaac mv maaih taam. Zingx daaih binv mbuox zuangx nyienh hiuv, i duqv faix fiem hoic zeic ganh. Maaih maengc torqv saeng zoix seix zaangc, kuv ciouv funx daaih maaih louc youh. Saeng-seix yangh gen maaih ziex dangv, guei seix zih zeih dongh yietv horngh. Fuqv-gueix baengh juangh naaiv dorngh diuh maengc, tin-ndiev yaac mv maaih fuqv-gueix sei. Gorngv daaih ziex zuiz daic, deic-bung lungh ndiev mienh maanh gorx-youz oc. Ong ganh nyei hnyouv hnamv daaih hnangv nor. Ziangh jienv mv deix naaiv zaangc horngh, mv deix zong horngh haac horngh, zaangc horngh mienh se gorngv yaac ziangh duqv nongx, ziangh duqv guai, ziangh duqv maaih zinh maaih nyaanh. Zaangc horngh mienh njiec daaih nyei maaih yiemc se gorngv zoux duqv nyanc zoux duqv hopv, gorngv doix duqv deic-bung njiec, maaih yiemc se daaih gorngv oix zuqc maaih deix zaeqc zinh zaeqc zangx, maaih deix yaac liemh zaeqc zinh zaeqc zangx maiv maaih mienh bun qiemx. Ninh hnangv nor mbuo mienh naaiv yiem lungh ndiev maaih mienh haiz ong haiz mienh gorngv camv aqv. Lungh ndau hnyouv mv baengh, bun mv fih hnangv, maaih deix jomc maaih deix maaih nor. Wuov zanc mbuo mv hiuv naaiv loc hnamv nziex gengh hnangv nor lungh ndau zoux nor. Ih zanc mbuo hnamv mv zeiz lungh ndau zoux lorqc. Mbuo ganh cuotv seix, cuotv mv zuqc ziangh hoc. Mbuo mienh naaiv cuotv seix cuotv mv zuqc ziangh hoc, cuotv mv zuqc deic-bung, yiem laamz dorngx cuotv mv zuqc gorngv wuov mienh zoux nyanc zoux hopv, mienh guai mienh nyei dorngx, mingh cuotv zuqc ndau wuov loz-hnoi mbuo gorngv lamh lengh dorngx fai ga'notv dorngx wuov, ninh maiv dorngx mangc, maiv dorngx zuotc nyungc. Mbuo hnamv gaax jiex daaih naaiv mbu'ziex ziepc mbu'ziex baeqv doic jiex daaih, da'hnangv nor kouv nzengc. Buangh zuqc gorx-youz, buangh zuqc daauh joux waac, haaix nyungc mv naaic, naaic gaax ih hnyangx naaic gaax nongx nyei fai, ih hnyangx mbiauh hmeiv gaux nyanc nyei fai nor, dongh joux waac daaih ndaangc. Kungx gamh nziex mbiauh hmeiv mv gaux nyanc hnangv. Loz-hnoi naaic, ngorc hnaangx nyei jauv dorh daaih an nza'hmien mi'aqv. Zinh nyaanh jauv, mienh zungv mv hiuv duqv ndongc haaix nzauh, nzauh jienv maiv nyanc hnangv. Mv baac gorngv maaih hnaangx nyanc aeqv, daaih weic zaangc houx mienh yaac mv zuqc nyaiv haaix dauh aqv. Seix zaangc naaiv mbuo maiv zinh maiv nyaanh yaac mv ndongc naaic ngorc hnaangx naaic nyaiv. Ngorc hnaangx naaic mienh se daaih mangc daaih gorngv naaic mienh lueic mienh se liemh hnaangx zoux mv duqv nyanc. Cuotv laangz mingh lorz gaav, mienh hnyouv nongx nyei mienh se gorngv bun deix baav mbuo nyanc jienv ndaangc. Aav dangh mbuo lorz duqv manc jaauv. Maaih mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih nyei mv baac ninh mbuo liouh uix saeng-kuv, ninh mbuo maiv maaih bun mienh nor, maaih nyei. Loz-hnoi nor lungh ndiev naaic, mbuo mienh nyei hnyouv naaic bun mv nqoi ziangh, bun mv nqoi hnamv. Ih zanc naaiv mienh ngorc hnaangx yaac buatc nyanc naaiv daauh horngh hmeiv, mv zeiz hnangv loz-hnoi. Ngorc hnaangx oix zuqc nyanc jiem yaangh ndoih juv, nyanc taux ga'maeqc hmeiv ga'maeqc mbuonv. Yie hnamv daaih, maaih mienh dongh yie mbuo mv baan mienh haiz yie gorngv, ninh mbuo jangx taux ninh mbuo mv baac buangh jiex gauh camv, dongh mv buangh nyungc. Mbuo เฉพาะ mbuo gorngv taux mbuo Iu-Mienh orqc, mv fingx maah. Dieh fingx mbuo mv gorngv lorqc. Mbuo Iu-Mienh mv fingx, yie hnamv daaih maaih camv jiex. Hnangv nor, se daaih hnangv nor zoux yaac jiex daaih. Ih zanc taux norm lungh ndiev daaih, mienh zorqv liangx-ndeic guangc huaang mingh, jiex jaaih dauh hongx mueiz huaax nyanc. Haaix nyungc yaac buatc maaih, haaix nyungc gauh mbienc loz-hnoi. Loz-hnoi mienh buatc haaix dauh mingh njiec mungv zaangc dongc zaangc mingh saau lorz nyanc, ninh mbuo gorngv naaic zoux njoux huaax mienh, mv oix zoux gong, mingh zoux njoux huaax mienh aqv. Ih zanc mbuo mangc aqv, zoux gong jienh nyei mienh caux njoux huaax mienh aqv, mv fih hnangv mi'aqv. Njoux huaax mienh gorngv waac haaix nyungc yaac hiuv, doz-leiz ninh mbuo yaac hiuv, leiz-fingx ninh mbuo yaac hiuv, zinh nyaanh ninh mbuo yaac maaih. Gorngv wuov, mbuo nongc nyei jaa-dorngx orqc, Da'yietv se gorngv loz-hnoi se gorngv maaih maaih geh, maaih maaih geh zaangc horngh mienh. Ih zanc zaangc horngh mienh ninh oix zuqc maaih cie, maaih cie niouv, maaih zinh maaih nyaanh nongc, maaih biauv nongx hnangv nor. Mv baac mv fih hnangv. Maaih mienh maaih nyaanh daaih gorngv kuangx nzoih jiem lipc yangh nzengc. Maaih mienh mbuo mangc mv cuotv. Ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc. Mienh gorngv, mienh maaih mienh zorng paaix laic. Ih zanc naaiv mv nangc maaih, loz-hnoi nor maaih gauh camv. Ih zanc naaiv win mv nangc maaih, mv baac da'maaih nyei lorqc. Ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, ninh mbuo zoux daaih eix leiz mbuo mangc mv cuotv. Maaih nyei nor lungh ndiev hnangv nor. Se daaih maaih naaic mbuo mv dorh daaih bun mienh camv buatc, mv duqv, mv bun mienh camv hiuv, yaac mv benx haaix nyungc orqc. Mbuo ganh nyei gorngv wuov mengh dauh, da'faanh mbuo zoux nongx hnangv, ninh daaih nongx nzengc aqv, haaix nyungc yaac nongx aqv. Mbuo dorh daaih maaih mienh ziex dorh, dorh deix zinh nyaanh daaih zoux nqaengc, zoux nqaengc daaih bun mienh camv buatc. Yaac aengx maaih ziex dorh mienh cienh jienv, haaix norm hnoi maaih norm hnoi ninh oix zorqv gauh duqv ninh nyei nongc, daaih jienv jeiz yiem, mv baac nongx mbueix deix, mv baac daaih funx daaih yaauc nyei, nongx nyei. Ih zanc naaiv mbuo mangc, kuh yiem gengh kuh yiem kuh nyanc deix naaic, maaih deix daaih sai norm wuov siouv biauv, sai norm la'gaeng wuov, hnangv, mv buatc maaih jiem-lipc, mv buatc maaih haaix nyungc hnangv nor. Ninh mbuo guai oc. Mienh gorngv janx-zaqc se mangc mienh dorh nyaanh daaih sai liangx nyei mienh. Gorngv mienh sieqv dorn houh saeng corngv jaax se mangc mienh zoux hnyouv bun mbuo buatc. Dauh mienh mv zoux hnyouv bun mbuo buatc yaac aax naaic, mbuo haaix nor maaih doic ninh gorngv ninh caux ninh gorngv jatv hnangv nor. Gorngv pa'li pa'laaix waac hnangv nor liuz, ih hnoi yie aengx gorngv aax naaiv mbuo, ndau wuov, cipv mienv orqc, camv aqv. Maaih mienh gorngv daaih mbuox ong, meih gorngv deix sipv mienv nyei jauv nor. Sipv mienv nyei jauv naaic, dongh mbuo gengh sipv nyei ziangh hoc mbuo zorqv norm ga'naaiv dorh daaih orn jienv mbuo ga'hlen naaic, mbuo ziouc sipv mv mingh deix mi'aqv. Kungx mangc norm ga'naaiv camv hnangv. Nzauh heix gorngv dorngc, ninh gengh dorngc jienv mingh hnangv nor. Gorngv mv duqv muonc oc. Hinh si hnoi gorngv naaic, mbuo saa lorngc gorngv, gorngv cou-cou louz-louz nyei, gorngv deix yietc nyeic, gorngv deix yiem sou, dongh hiuv nyei, hiuv deix nyei mienh naaic, ninh mbuo yaac muangx duqv hiuv nyei. Dongh wuov gengh hiuv nyei wuov deix yaac mv zuqc muangx. Gengh yaac aax mv hiuv nyungc, mv baac muangx mv bieqc m'normh hnangv nor. Mv deix jauv naaic ninh hnangv nor. Sipv mienv naaic ninh maaih camv nyungc mienv nyei orqc. Yaac mbuo mv hiuv duqv loz-hnoi naaic haaix dauh hnamv cuotv daaih, haaix dauh zeix cuotv deix mienv daaih. Ninh maaih ndorm zinh nziouv hmuangx nyei mienv. Maaih gorngv ndorm zinh nziouv hmuangx naaiv sipv maac jiex se maaih mv zorc wuonh, siou wuonh zuoqc mbaeqv, ndaauh ong-taaix zoux ziouv, siangx jaa-fin, siangx domh mienh diex maac ong gux mienv, mv deix maaih maac, siou wuonh zuoqc mbaeqv zunh henx, jaiv heiv, dongh mv deix, jaiv setv, jaiv setv nor mv baac mv nangc maac, weic saa nyei. Dongh mv deix maaih maac jiex. Maaih jiepv zeih nyei jauv. Jiepv zeih nyei jauv nor mbuo hmuangv doic haaix dauh maaih baengc daaih, mingh lorz ndie-sai yaac mv nongx, haaix nor zoux yaac mv nongx nor, mbuo zuqc buatc kouv jienv mingh nor, mbuo zuqc lorz mienh buov, Wuov hungh en siex, hungh en daic siex naaic, njoux gaax nangh mv nangh nor. M'zeiv siex naaic ninh mbuo fiev daaih gorngv haaix dauh haaix dauh, ninh maaih faqv mbuox fai yaac maaih benx fu'jueiv, maaih gorngv mbu'ziex hungh kuaa, mbu'ziex baeqc kuaa, gorngv dongh haaix norm hnoi benx baengc daaih, gorngv yaac hnoi kouv deix, yaac hnoi kouv deix. Mbuo domh mienh diex maac mbuo hmuangv doic, mv lamh kaux dorngx, cingx daaih mbenc m'zeiv sie sou fiev daaih bun ninh mbuo sipv mienv mienh. Ninh mbuo zorqv wuov siang daaih, zorqv norm, zorqv cuqv, zorqv ga'maeqc an wuov siang naaic se maiv zeiz leiz-fingx oc naaic. Ninh mbuo gamh nziex douz zieqc siang naaic, mv zeiz leiz-fingx, mv zeiz zong zei jauv. Ninh mbuo gamh nziex douz haih zieqc siang naaic, ninh mbuo zorqv deix ga'naaiv torngv jienv naaiv an naaic gu'nguaaic buov. Buov sou naaic yie buatc nzengc daaih maaih buo zeiv sou hnangv nor. Ih zanc naaiv buatc ninh mbuo buov gauh camv yaac maaih nyei. Loz-hnoi ninh mbuo maaih naaic njoux baengc biuv, njoux baengc yienx, njoux baengc sorx, maaih hungh en siex. Nor ih zanc buatc ninh mbuo aengx buov naaiv ndaauh kaux biuv, ndaauh kaux yienx caux jienv. Nor m'zeiv naaic hungh en siex naaic caux naaic njoux baengc biuv naaic, ninh mbuo se gorngv dauh fu'jueiv butv baengc nyei jauv, butv daaih duqv mbu'ziex hnoi, haaix diuc jauv yaac mingh zimh nzengc lorz mv buatc. Gamh nziex gorngv ninh haih baengc kouv daaih haeqv zuqc gorngv domh mienh muoz-doic nzauh mv lamh kaux dorngx, cingx daaih fiev daaih heuc ninh mbuo fungx faaux gu'nguaaic lungh, mbuo gorngv nyutc daaix hungh wuov. Nyutc daaix hungh naaic ninh hlo jiex, ninh haih gorngv maaih haaix nyungc ninh haih bun jaiv duqv. Loz-hnoi mbuo sienx norm gorn daaih. Naaiv ninh deix kouv nyouz ninh maaih heuc taux naaic nyutc daaix hungh mbuo, heuc taux naaiv jauv-maeqv guon im mbuo, guan in pu saac maaih camv nyungc nyei mienv. Ih zanc naaiv ong mv duqv zorqv sou daaih mangc jienv gorngv, jangx mv duqv, camv nyungc mienv nyei. Liuz aeqv, zaaux faaux, sipv mienv mienh gorngv zaaux sou naaic se fungx maah orqc, fungx naaic sou faaux naaic se gorngv zaaux sou. Dongh norm longx, zeih longx dapv jienv sou gu'nyuoz, ga'nyiec zeih longx fiev jienv nzaangc naaic, yangh nyei norm longx naaic, naaic dongh mbuo ih zanc naaiv mbuo fungx fienx, mbuo fungx fienx nyei fienh-sorng fai gorngc ga'ndaatc mbuo deix nzaangc naaic dongh mbuo jaax naaiv sorng wuov, dongh deix nzaangc. Ninh fungx faaux, gorngv 33 tin, fungx faaux gu'nguaaic nyutc daaix, gu'nguaaic lungh mingh njiec jienv baengc mienh nyei mbuox, njiec jienv ba'ziouv nyei mbuox. Dimc ga'ndiev kuaaiv ninh heuc yienx nor. Yienx naaic หมายความว่า ใบนำทาง, ใบเบิกทาง fai ใบนำทาง wuov, dorh jauv, dorh m'zeiv sou faaux lungh. M'zeiv sou ninh njiec jienv hnyangx-daauh, mbuo nyei deic-bung, yiem haaix norm deic-bung, haaix norm mungv, haaix norm laangz, njiec jienv haaix norm hnyangx, haaix norm hlaax, haaix norm hnoi, njiec jienv haaix dauh sipv mienv, haaix dauh fungx m'zeiv sou faaux, njiec nzoih mbuox nzengc. Zorqv ninh nyei, ninh mbuo gorngv zeqc weic naaic, hnangv deix ih zanc naaiv mbuo mienh naaiv doqc jopv BRD naaic, ninh oix zuqc maaih ninh nyei wuov zeiv sou orqc, ใบสิทธิ fai ga'naaiv สิทธิบัตร fai ga'naaiv wuov ong zuotc mv duqv gorngv deix waac naaic, fu'jueiv naaic ninh hiuv maaih orqc. Ninh mbuo zengh mengh sou naaic, zengh mengh sou naaic, meih jopv BRD naaic, lienh jopv haaix norm horqc dorngh, แผนก haaix nyungc, meih nyei อาจารย์ heuc haaix nyungc, jopv ป.ศ. haaix nyungc, ninh maaih หลักฐาน ยืนยัน, haaix dauh buatc yaac sienx mbuo gorngv. Mbuo longc zuqc baengx gorngv maiv dauh sienx. Buatc m'zeiv sou, haaix dauh yaac zuqc sienx, zoux hlo zoux faix, zoux jien zoux zeqv, m'jangc m'sieqv buatc haaix dauh zuqc sienx, gorngv ninh gengh doqc sou taux naaic mi'aqv. Ih zanc naaic, dongh kuaaiv zeiv dimc jienv ga'ndiev zorqv sou an gu'nguaaic buov kuaaiv zeiv naaic, dongh kuaaiv, dongh norm สุทธิบัตร, dongh norm ใบสิทธิ naaic. Ninh dorh deix sou faaux, ninh oix zuqc njiec jienv dauh sipv mienv mienh, buov sou mienh nyei หลักฐาน. Ninh gorngv wuov ninh gengh duqv zuotc daaih, duqv hoqc daaih, ninh maaih อาจารย์ ziex lunh nyei gorngv สนับสนุน ninh haih daaih zoux duqv longx hnangv nor. Buov sou faaux mingh bun jienv guaaic mienv. Liuz bun mienv dimv mangc liuz, dangh dimv ziangx nzengc, mborqv jaux mangc ninh mbuo sou taux lungh mi'aqv, taux guaaic daix hungh nyei buoz mi'aqv. Liuz ninh mbuo cingx daaih mborqv jaux mangc gaax, maaih mienv, maaih mbuo biauv zong mienv fai maaih ga'nyiec maengx mienv, aengx daaih gorngv wuov, daaih muoqv fai ninh ganh nyei buonv-sin baengc fai naaiv, ninh mbuo gorngv pienx jaux nor. Duqv naaic, ninh mbuo dorng jienv mbuo zuangx ong-taaix mbuo, dorng jienv sipv mienv mienh nyei sai-diex, ziex yiemc sai-diex, dorng jienv gorngv wuov nyutc daix hungh mbuo, naaic pienx jaux hnangv nor. Duqv naaic deix naaic cuotv mienv daaih aengx buov liuz sou aqv, baengc heng mingh yaac maaih. Maaih loz-hnoi naaic maaih buov gau sou daaih za'naaic youz mv nangh youz maaih, butv kai มาลาเรีย, kai เลือดออก, buov mbu'ziex ziepc zeiv sou yaac youz mv duqv. Mv zeiz mienv nyei gong hnangv nor. Deix jauv naaic, o, mbuo mienh daic camv. Loz-hnoi yiem lomh ndiev, hungh jaa yaac mangc mv gaengh taux, goux mv gaengh nzoih. Sueih bieqc hnangv saeng-kuv nor, maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, ninh mbuo maaiz mungh dangx corng. Mienh jomc mienh maiv mungh dangx corng, sueih bieqc mungh nyaih ngaatc, ziangh muonz nyaiv taux lungh njang. Maaih deix bueix mv duqv, lorz ga'naaiv opv jienv da'nzauc gorn, opv jienv douz, congx jienv mungh nyaih bueix. Loz-hnoi norm lungh ndiev, mv maaih haaix dauh hiuv duqv norm gaengh nyaih, mungh nyaih naaic haih ngaatc mienh daic. Maiv haaix dauh hiuv. Nqa'haav naaiv hungh jaa Janx, Janx-Morc ndie-sai cingx daaih dimv cuotv norm gaengh naaic. Ninh gauh doqc jiex lungh ndiev, gauh doqc jiex nda'maauh, gauh ciouv jiex nda'maauh. Nda'maauh wuov mbuo mv mingh lorz ninh, ninh ziouc mv haih zoux haeqv mbuo. Naaic ninh daaih mbuo biauv naaic, ninh daaih mbuo biauv ngaatc mbuo naaic, gauh ciouv nda'maauh, gauh waix nda'maauh hnangv nor. Gorngv mv nzengc aqv, dongh deix jauv naaic se hnangv nor mbuox mbuo fu'jueiv. Mienh gorngv baengc kouv aqv, zuqc gaanv lorz mienh buov sou naaic hnangv nor oc. Dongh norm dorngx oc, tengx duqv mbuo naaic hnangv nor. Aengx jiex mingh, naaiv mbuo mienh nyei leiz-fingx cuotv hnyangx mingh orqc, siang-hnyangx taux daaih, ตรุษจีน taux daaih, saeng-yietv ndorm jiex mingh, gorngv wuov saeng-faam feix jiex mingh nor, mbuo jaa-jaa houx-houx aengx ndaauh ong-taaix aqv. Mv hiuv duqv dih norm deic-bung aqv, hnangv yie mbuo mv norm laangz nyei fai mv hnangv lorqc. Yie mbuo mv gorngv yie mbuo deic-bung lorqc, gorngv yie mbuo laangz hnangv. Yie mbuo laangz naaic, gorngv hnyangx-jaax nqoi naaic, saeng-feix, saeng-hmz, saeng-luoqc naaic, ninh mbuo gorngv hnyangx-jaax nqoi aqv. Jiex baac hnyangx nyei ziangh hoc aqv. Naaiv ninh mbuo cingx daaih lorz mienh daaih ndaauh ong-taaix, mbuox ong-taaix mbuo, loz-hnyangx se laengz zingh mbuo goux yie mbuo nyei, gorngv wuov domh mienh diex maac, gorngv fu'jueiv fun-faqv, goux hlo, goux duqv longx, buangv yietc hnyangx, buangv yietc norm hnyangx mi'aqv. Laengz zingh. Ih hnoi jiex hnyangx yie mbuo yaac aengx mbuox tong mbuo, yie mbuo maaih dungz maaih hnyouv yie mbuo yaac daix bun mbuo nyanc ตอบแทน gorngv ziec mbuo fin-kouv mi'aqv. Ih zanc naaiv bieqc norm siang-hnyangx, haaix nyungc hnyangx, oix zuqc aengx ndaauh mbuo nzuonx daaih zoux ziouv, aengx zoix goux norm siang-hnyangx mingh. Naaiv dongh m'zorc mienv, ninh mbuo oix mangc cim nor wuov. Siangx naaic siang-hnyangx mienv naaic, siangx liuz naaiv ninh mbuo mangc gaax cim, nzueic nyei fai maiv nzueic. Cim naaic ong mv baac mv hiuv. Daaih haiz loz-hnoi gorngv taux ih zanc aqv, zien yaac mv hiuv, jaav yaac mv hiuv. Mbuo hnamv daaih haih mangc haih nongc corc benx ndie nyei. Mv haih mangc mv haih nongc mv benx ndie. Daaih dongh ndau mbuo nanv bingv wuov, haih lorz duqv nyei ga'naaiv puix duqv horpc, nanv benx bingv, zoux benx diuv, hopv nquin mienh, haih dapc fiu, haih lorz fiuv-nyaah, lorz douz-taanx, lorz hungh mbu'ziex nyungc, yietc nyungc hniev dauh mbu'ziex, gapv duqv horpc. Ninh njopc douz daaih, haih zieqc lungh ndiev, haih buonv duqv orv daic, dongh norm eix leiz hnamv daaih zuqc maaih zien nyei. Maaih zien daaih mienh maiv gorngv taux ih zanc. Mangc cim, cim naaic ninh se mangc wuov mbuo nyei camv zuih mbungv dorng faix mingh wuov nqanc mbungv wuov orqc, mbungv-zou wuov. Mbuo se gorngv duqv ndau ninh mbuo mv gaengh hiuv deix maah, gorngv bun ninh mbuo muangx. Se gorngv yietc bung maaih i norm kuotv, maaih norm m'nqorngv, maaih norm zaux, naaic mbuo ei naaic jai naaic ninh haaix nor ziangh. Mbungv-zou bung benx m'nqorngv, m'nqorngv, mv zeiz mbungv-zou bung mbuo gorngv zaux orqc, ninh ziangh daaih hnangv nor yiem. Buatc mbungv-zou bung yaac maaih cim, zaux bung yaac maaih cim, i bung zungv maaih biei cim. Yietc norm mbungv maaih i norm kuotv, maaih i norm cim. Maaih norm laih mingh m'nqorngv bung, maaih norm laih mingh zaux bung. Naaic biei cim naaiv ninh mbuo gorngv nzoih aqv, cim nongx jiex, cim nongx aqv. Se gorngv dangh ninh yietc bung maaih nduqc cim hnangv, ndengc zaqc nyei ding jienv mbu'ndongx. Nyungc ninh mbuo gorngv daauh horngh cim aengx gauh nongx wuov biei norm wuov nyungc aqv. Ninh gorngv naaic gangx zuqv cim, nongx jiex. Dangh ni zaux bung maaih i norm buo norm kuotv, m'nqorngv mv maaih. Dangh m'nqorngv bung maaih i norm buo norm kuotv, zaux bung mv maaih. Dangh maaih bung mbungv maaih camv, maaih bung mbungv maaih zuqc. Ninh mbuo haih mangc mienh, ninh mbuo haih gorngv cuotv gouv daaih. Ongx nor mv hiuv, ongx haih mangc haih mbuox haaix dauh. Haih mangc norm cim, mangc m'nqorngv, m'nqorngv-korqv, nyungc-nyungc buatc nzueic aqv nor, maiv hiuv aqv. Zoux se daaih lorz mienh gan hmuangv doic yietc dauh zoux zorc wuonh. Zoux liuz daaih dorng dauh dorng hnyangx aqv, daaih hnangv naaic hnangv. Se gorngv mangc naaic buatc ndeic ga'naaiv naaic buatc mv nzueic nor, maaih mienh aengx houv ong-taaix, houv jienv gorngv buatc cim-dauh, gorngv heuc mbuo nzuonx daaih zoux ziouv, buatc cim maiv nzueic, maiv hiuv duqv maaih jiem maaih gec fai mouc jiem mouc gec. Mbuo naamh nyouz fun-faqv siou hung naamh nyouz mv hiuv. Cingx daaih aengx ndaauh mbuo nzuonx daaih zoux ziouv aengx zoux houv jienv mbuo, houv jienv yietc dauh dungz taux diuh hnoi, dorng dauh dorng hnyangx, dorng dauh dorng mueiz, hnyangx-daauh aengx taux siang-hnyangx, hmuangv doic dauh dauh baengh orn. Mbuo daaih aengx maaih dauh dungz, maaih zei maaz, daaih ตอบแทน siec ninh mbuo ong-taaix nyei fei gueix ndaamv-nquinc saeng-dauh hnangv nor. Aeqv, maaih mienh aeqv, buatc mv yaauc nor, ninh mbuo yaac gorngv houv daaih naaic, aengx maaih camv kang nyauv nyei. Naaiv ninh mbuo lorz mienh buov naaiv fei gueix yaangh siex. Yie mbuo naaiv laangz maaih zeiv m'zeiv sou. Yie naaic mienh camv deix aqv, nzengc gorngv mv buatc jiex nyei camv. Fei gueix yaangh siex, buov daaih siex zinh siex hoz, mbungh zinh mbungh hoz nyei sou. Aeqv, m'zorc naaic mba'dorngh lungh sipv orqc, zuqc maaih dauh dungz lorz mienh daaih dorngh lungh buov m'zeiv sou, mbuox gu'nguaaic nyutc daaix hungh mbuo, mbuo ong-taaix mbuo, ih hnyangx norm hnyangx-daauh yie mbuo siangx siang-hnyangx mienv, buatc haaix nyungc haaix nyungc maiv nzueic. Yie mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv wuov mbuo buatc mbuo yangh mienh nyei jauv hnangv, mv buatc gorngv wuov zinh hoz jauv. Yie mbuo nzauh heix daaih lorz mienh daaih buov naaiv fei gueix yaangh siex, goux zinh goux hoz, goux yiem goux yaangh. Gorngv duqv bun maaih haaix nyungc, mbuo fun-faqv oix zuqc nongx, mbuo ong-taaix mbuo yaac zuqc yiem nongx. Buov daaih mbungh jienv, zoux liuz diuh hnoi maiv zuqc ziec, m'zorc naaic hnangv nor zoux aqv. Yie mbuo laangz aqv, yie mbuo hnangv nor zoux. Nor hnangv naaic zoux jienv daaih, nongx yaac daaih nongx, ciouv daaih ciouv aqv. Mbuo daaih maiv jauv, maiv jauv gorngv aqv, maiv jauv mingh aqv. Mbuo jauv, mbuo zaangc mienv nyei jauv daaih maaih hnangv naaic hnangv. Liuz aeqv, se daaih gorngv maiv zeiz maiv naanc, maaih mienh daaih dongh naaic jiex hnyangx naaic sipv liuz, aengx taux 14 sipv, taux 14 sipv liuz, maaih mienh se ceng-mengh mv baac sipv nyei, maaih mienh mv sipv. Aengx taux dih hnoi taux hnyangx daaih sipv. Funx daaih yietc hnyangx naaic maiv nyungc nor mbuo sipv buoz baanh mienv hnangv. Hnangv nor, ndorm zinh nziouv hmuangx, fu'jueiv sin jorm, yaac lorz mienh mbouv guaax, zoux nyungc zoux nyungc, naaic cuotv nyungc naaic cuotv nyungc. M'deix naaic mbuo hnamv daaih loz-hnoi nyei jauv-louc. Loz-hnoi naaic ninh mv maaih ndie-sai, mv maaih โรงพยาบาล daaih tengx mbuo njoux maengc goux mbuo. Mbuo nyei, mbuo sou hnyouv zungv gorngv jienv wuov, ninh gorngv, siang binx kaux 医生, gueiv binx kaux su yinh. Gorngv อุบัติเหตุ nyei jauv orqc, gorngv benx แผล, maaih siang kouv, nzuqc haqv, haaix nyungc lo haaix ndiangx mborqv zoux nyungc, ninh maaih แผล, maaih gorngv wuov siang kouv, maaih nzuih cuotv nziaamv siang naaic, mbuo zuqc lorz ndie-sai. Mv zeiz dongh nyungc nor, mbuo daaih zuqc kaux mienv nor. Loz-hnoi naaic ninh mbuo daaih maaih sou hnyouv gorngv jienv nyei. Mbuo daaih kungx hnangv naaic laaic dorngc hnangv. Zien-zien naaic deix jauv mbuo dorngc daaih lauh aqv. Mienv naaic daaih dongh mbuo mienh naaiv. Mv nyei dorn-jueiv naaic yie haaix nor hnoi-hnoi lorz jauv hoic ninh mbuo, hnoi-hnoi mingh gorngv oix nyanc oix hopv, oix ninh mbuo gaav zinh gaav zangx daix jai daix dungz bun mbuo nyanc. Mv maaih haaix dauh zoux. Mbuo yaangh mienh hnamv dorn hnamv jueiv, mienv mv baac daaih hnamv nyei. Ninh mv maaih hnangv nor, mbuo ganh mingh laaic dorngc mingh, laaic dorngc mingh, zoux mv nongx aengx qaqv hemx ninh. Maiv zeiz deix jauv. Mbuo mienh aah, maaih baengc naaic, daaih nzengc-nzengc gorngv mbuo ganh nyei sin nyei baengc caux deic-bung lungh ndiev nyei wuon-baengc daaih buangh zuqc. Mbuo ndaaih zuqc lorz ndie-sai. Lorz taux ndie-sai, ndie-sai dimv baengc mv cuotv, naaiv benx hnyouv baengc dimv mv cuotv. Liuz nor mbuo cingx daaih oix naaic mienv mv baac naaic, ninh mbuo gorngv gengh maaih mienv. Mbuo gengh zoux dorngc aqv fai yaac mbuo nyei mienv oix lauh oix nyanc oix hopv nor ninh daaih zoux nor, jien morz mv baac dimv baengc mv cuotv, mangc naaic baengc naaiv mangc mv cuotv. Naaiv mbuo mbouv dangh cuotv daaih nor, mbuo siangx dangh fai sipv dangh, mbouv cuotv haaix nyungc naaic. Mbouv m'joux waac naaic fu'jueiv zungv maiv hiuv wuov mbouv naaic. Mbouv naaic maaih tengx mbuo mingh naaic mienv naaic, mbouv m'joux waac naaic. Mbuo naaic gaax mienv naaic haaix dauh muoqv dauh fu'jueiv, mbuo mingh naaic. Naaic cuotv daaih mbuo zoux liuz naaic, jien morz bung maaih deix zong wuov duqv nzuonx aqv. Maaih deix jien morz aengx dimv cuotv baengc daaih gorngv naaic benx hnyouv baengc, aengx lorz ndie bun nyanc jienv nongx mi'aqv. Corc 100 nzunc maaih nzunc hnangv lorqc, hnangv nyungc naaic. Deix jauv naaiv yie se gorngv deix bun mbuo hoz baan fu'jueiv siang-dorng jaa daaih. Maaih aqc hnyouv aqv, kungx gorngv hoic mienv, gorngv naaic mienv muoqv mbuo nyei, mv duqv gorngv, mv maaih hnangv nor. Mbuo mienv naaic mbuo gengh maaih dorngx zoux dorngc mingh, mbuo zungv dorngc mingh mbuo yaac hiuv nyei, hnyouv mv nongx jienv, hnyouv ninh benx daaih, hnyouv naaic ninh haih maaih nyei orqc, zoqc jiex. Mbuo hnoi-hnoi mbuo zoux hnyouv mbuo feix-feix fim-fim nyei. Haaix zanc dorh mbuo nyei mienv, dorh mbuo ong-taaix daaih an nza'hmien goux jienv, simv jienv, mv zoux dorngc ninh mbuo, ninh mbuo mv hnoi-hnoi daaih lorz waac daaih, lorz baengc daaih bun mbuo, hnoi-hnoi benx nyungc benx nyungc naaic mv maaih hnangv nor. Liuz nor sipv mienv naaiv ninh maaih camv nyei orqc. Sipv haaix nyungc mienv yaac, mienh gorngv dorh loz-hung daaih zoux gorn. Jiez gorn sipv mienv naaic mbuo daaih gorngv loz-hung ndaangc. Mv loz-hung naaiv zoux haaix nyungc nyei hung? Ih hnoi yie zoux wuonh, yie siou gorngv, se gorngv biauv-ziouv, gorngv wuov fiou jouh baaix sipv, gorngv wuov siou wuonh zuoqc mbaeqv mengh hung, gorngv norm hung ndaangc. Liuz aav dangh gorngv ziangx hnyangx-daauh deic-bung, hnyangx-daauh hlaax soux ziangh hoc gorngv dorng mingh, mbuo ciex daaih gorngv caax bieqc gorngv mbenc loz-hung naaiv siou wuonh zuoqc mbaeqv naaiv weic haaix nyungc? Mv weic haaix nyungc lorqc. Mbuo biauv zong dongh haaix dauh dorn fai sieqv, ninh maaih baengc fai nongx nyei, nongx nyei nor mbuo gorngv ninh, o, dongh dauh mienh Ndorm muonz nyanc hnaangx mv kuv, bueix mueic mv njormh. Nyeic daaih gorngv yaac lauh, mv gaengh ninh zuoqc wuonh, gamh nziex ninh wuonh mv yiem sin. Ih hnoi mbuo oix nongc ninh maaih wuonh maaih mbaeqv goux jienv ninh, mv duqv bun ninh maaih haaix nyungc nor, cingx daaih lorz mienh zuoqc wuonh. Hnangv nor zuoqc wuonh, mbuo gorngv hnangv nor gorngv. Aav dangh mbuo gorngv, maaih deix haaix nyungc jauv, mbuo haiz oix mingh haaix ndau zoux saeng-eix aqv, oix mingh cuotv jauv mingh go nyei lorz nyanc lorz hopv aqv, mbuo mangc mv buatc. Mingh yaauc mv yaauc fai mingh aqv, mingh daaih funx ziangx mingh aqv, mv baac mbuo mangc mv buatc. Mbuo aengx lorz norm jai daaih siangx mbuo ong-taaix, siangx mbuox ninh mbuo oc. Gorngv wuov ih hnoi haaix dauh haaix dauh mienh, ninh baac haaix nyungc fai m'jangc fai m'sieqv, gorngv yiem biauv yaac mv haih lorz mv duqv nyanc lorz mv duqv hopv, se oix mingh cuotv ga'nyiec mingh zoux saeng-eix, zoux haaix nyungc jauv, oix mingh haaix bung ndau, mbuox ninh mbuo, gorngv wuov lomh nzoih zoux ziouv goux jienv, bun mbuo mingh yaac nongx, nzuonx yaac nongx, mingh yaac lorz duqv nyaanh, nzuonx yaac gorngv mingh yaac duqv nyaanh, nzuonx yaac duqv nyaanh, mingh maaih fuqv nzuonx maaih loqc. Hnangv nor, mbuo oix zuqc tengx duqv mbuo fun-faqv, mbuo longx laanx, lamh lui maaih nyaanh daaih. Nqa'haav hingv mbuo ong-taaix wuov ndaangc yaac maaih nyanc maaih hopv, maaih mienh goux mbuo. Hnangv nor mbuo mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc goux nyei. Mv goux nor, aav dangh fun-faqv longx laanx jomc daaih, mienh mv haih dorh mv jiex mbuo, simv mv jiex mbuo, seng-zong mv jiex, nziepc zouv mv daaih. Gorngv wuov siou hung naamh nyouh kouv jomc ga'naanh daaih. Hnangv naaic gorngv mbuox ninh hnangv nor. Gorngv wuov jiu zinh daauh kaux ong-taaix zuangx mienh nzuonx daaih saiv qaqv nongx leic. Gorngv wuov weic houc, gorngv wuov haaix dauh haaix dauh faatv nyungc wuov, gorngv wuov haengx mingh cuotv nyieqc zornc zinh saeng-eix, maaiz maaic nyei, gorngv wuov jauv-louc nyei mengh hung, mbuo daaih gorngv jienv norm gorn. Aav dangh gorngv, o, yie mbeix buatc naaiv fai haaix nor, mbuo nyei domh mienh fai ong-gux, wuov nyungc mbuo siangx, wuov nyungc mbuo mv cingv zuangx mienv. Mbuo mbeix buatc haaix dauh mbuo daaih heuc m'dauh nzuonx daaih nyanc, mbuo mbenc bun ninh nyanc, ninh wuov ndaangc maiv nyanc maiv hopv, ninh daaih box mbeix mbuo, bun mbuo fanx ninh. Dauh naaiv mbuo gorngv hnyangx-zeih horh siangx mengh hung. Hnyangx-zeih horh siangx nyei mengh hung, siou wuonh zuoqc mbaeqv mengh hung, jaiv heiv zunh heiv mengh hung, jaiv setv dunx setv mengh hung, nyei fiqv tin ziec deic koi loh porx dauv nyei mengh hung. Ninh mbuo zoux haaix nyungc jauv pan baamz mietc baamz nyei mengh hung. Meih pan baamz daaih gorngv naaic pan baamz nyei hung, hungh louh hung, louh hung naaic zoux nyungc jauv nyei jauv. Mbuo zuqc dorh norm gorn daaih gorngv. Gorngv liuz cingx daaih gorngv taux hnyangx-deic-bung hnyangx-gunx, gorngv taux mbuo nyei gorngv wuov hnyangx-daauh hlaax nyieqc ziangh hoc, gorngv taux ba'ziouv nyei jauv-dauh loqc mueiz. Hnangv nor, oix zuqc gorngv wuonh dorngc, gorngv zuoqc wuonh, se gorngv aav dangh gorngv wuov cingv mbuo, se-diex mbuo, zingh ginx jaa-fin, zingh ginx jaa-fin naaic, ninh gorngv zingh ginx weih ziouv goux sic jaa-fin naaic, mbuo nyei jaa-fin-ziouv orqc naaic. Jaa-fin-ziouv cingv se-diex, ninh sipv mienv dauh mienh, ninh maaih ninh se-diex. Ninh maaih guaax dang nyei se-diex, ninh ong sai diex sai, koiv-njaaux mbatc zongc, zengc mengh sai, maaih yienh dongh ong mbuo deix. Ninh aengx maaih bietv, ganh bietv daaih siou wuonh zuoqc mbaeqv nyei se-diex. Maaih buoqv ziex yiemc nyei se-diex aa-jaan naaic. Aav dangh ninh mbuo cingv nzoih nzengc nzuonx daaih, cingv zaaux buo nzunc, cingv buo nzunc, mbuox buo nzunc, buo cingv buo zaaux taux nzoih daaih, ciev mbuo, baaix mbuo njiec cie daaih, heuc mbuo mbaih dieh mbaih dangx, mbaih ziangx, cingx daaih heuc mbuo, gorngv wuov se-diex mbuo, ong-taaix mbuo. daaih taux daaih, haaix yiemc mienh se mbaih haaix yiemc dorngx orqc. Zaangc daaih taux, zaangc yiemc se mbaih zaangc yiemc nyei dorngx, zong yiemc se maaih zong yiemc nyei dorngx. Ninh mbuo se maaih mienh gorngv camv gorngv zuqc deix jauv. Mbuo mbaih ziangx se daaih heuc ninh mbuo check, ninh mbuo gimv nor. Ih zanc gorqv-mienh yie mbuo laangz loc gorngv nziaauc ga'se nzauv nzaaih nor wuov, jimv jiex oc. Jimv jiex yietv louc mengh hung, jimv jiex yietc zaanv suiv yienv, jimv jiex biaa buix linh kuaa diuh zaanv. O, ninh gorngv bieqc Janx-Korlormx waac mingh jimv jiex naaic, ninh gorngv naaic, o, naaic nzauv nzaaih. Ninh mbuo jimv dangh laengz check dangh naaic dieh zaangc maaih mbu'ziex nyungc gorngv, gorngv liuz aqv, cingx daaih zorqv diuv mingh ciev. Ciev nor mbuo nyei sai-diex naaic maaih mbu'ziex, mbuo heuc daaih mbu'ziex dauh mienv. Mv gorngv mbuo ndaauh ong-taaix, mv gorngv zoux nyungc, mbuo zoux mv zorc mienv, mbuo heuc daaih mienv mbu'ziex dauh mbuo zuqc jorqc jong gorngv ninh nyei mbuox, deqv jienv ninh nyei mbuox gorngv aqv. Yietc dauh yietc dauh nyei bun nzoih nzengc, bun ninh mbuo hopv liuz, mbuo se daaih bun nyaanh bun zeiv ni, bun ziangx zeiv, mbuo se daaih gorngv heuc sai-diex mbuo singx nqaeqv jaax jouh nor wuov, zorqv buoz pa'yangv pa'yangv deix zoux wuov. Singx nqaeqv naaic hnangv mbuo gorngv mingh haaix bung ndau naaic, bun mienh mingh check jauv ndaangc, bun mienh mingh puotv jauv, mingh mbietv jauv, haaix ndau nziex mingh maiv duqv, dangh sai-diex zoux hlo mienh nqa'haav mingh maiv tong. Daaih dongh mbuo yangh mienh naaiv, zoux hlo nyei hungh jaa mienh oix daaih, mbuo zuqc mingh fioux jauv ndaangc bun ninh mbuo daaih wuov, dongh nor eix leiz. Singx nqaeqv, singx nqaeqv naaic hnangv nor fioux ziangx jauv, cingx daaih jaax jouh. Jaax jouh, jaax naaic jouh naaic se ninh dongh sipv mienv dauh mienh, ninh maaih sitv zoux haaix yiemc mienh, ninh jaax duqv haaix yiemc jouh, ninh maaih nyei. Daaih hnangv ndau mbuo Janx nyei ตำรวจ wuov, naaiv loih, ninh daaih zoux naaiv loih nyei gong, ninh maaih ninh nyei ทหาร, maaih ziangh baeqv nyei. Naaiv sipv ninh daaih maaih 10 dauh, ninh daaih zoux naaiv sipv nyei gong. Naaic ninh mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei, mbuo sipv mienv naaic, mbuo nyei ประเพณี, mbuo zong-zei jauv mbuo bietv faatv naaic maaih yietv maaih nyeic. Meih bietv mv taux wuov, mbuo gorngv hlo jiex ndaangc naaic mv baac dorngc nyei, haih dorngc nyei. Mbuo sai-diex, mbuo nyei อาจารย์ naaic, ninh mbuo gorngv, mbuo zoux duqv zuqc jauv dorh ninh mingh lorz zinh lorz nyaanh, naaic ninh goux mbuo. Mbuo zoux dorngc ninh, ninh haih benx guv guaix ga'naaiv, daaih hoic mbuo nyei hnangv nor. Naaiv mbuo sai-diex naaic hnangv nor. Naaic cingx daaih zorqv jauv fioux njang jaax nzoih jouh daaih heuc mbuo nyei sai-diex caux mbuo nyei jaa-fin-ziouv naaic, dorh mbuo sai-diex, jaa-fin-ziouv gauh hlo mbuo sai-diex, dorh jienv mbuo sai-diex mingh mangc gaax mv dauh mienh nyei wuonh mbaeqv dingx laaih haaix ndau. Naaiv ninh mbuo gorngv niaa, gorngv lungh gorngv ndau nyei gorngv wuov, mangc gaax mingh singx nqaeqv jaax jouh mingh tong taux ga'wuov mbienc nienh faqv haaix nyungc fai haaix nyungc wuov nyei laaih wuonh deic-zoux laaih mbaeqv deic-bung wuov, mingh taux jangv ziou nyeic dongc faam-caax louc dauh feix caax louc mueiz dorngh buang lingx zaangc yangh horh jouh dauh noic horh jouh mueiz, ndau wuov bienx louc leih dauh, domh ziou jaaih dauh horngz mueiz, hitv ciangv hitv haan hitv buangc leih dauh, nyienh jaa ov leiz bienx louc leih dauh, mingh ga'wuov, mingh ga'wuov faah zuoqc heh zienh heh gueiv zorqv duqv ga'wuov dauh mienh nyei mengh wuonh coux nzaangc yiem haaix, daaih mingh wuonx jienv loh, yiem haaix norm, loh njang loh hmuangx, loh njang loh hmuangx, mingh ga'wuov, mingh morngh mienh guanh gorqv zinh. Naaic morngh mienh naaic se gorngv janx-daic, janx-daic mbuo nyei wuonh mbaeqv. Maaih deix ndau mienh gorngv wuov mienh daic wuov, mbuo mingh mangc mienh gaeng janx-daic cuotv wuov, mbuo mv heuc wuonh naaic, mbuo nyei wuonh naaic gan jienv mingh nor wuov, janx-daic zorqv zuqc nor wuov. Mingh taux naaic morngh mienh naaic se gorngv janx-daic. Mingh taux maanc porh, maanc porh naaic dongh haih guaiv mienh nyei wuonh mbaeqv wuov nyungc mienv, heuc maanc porh. Mingh tong deix, tong deix mienv nyei, la'guaih nzaaux daaih gorngv nzengc daaih. Mbuo nyei dauh mienh nyei wuonh ndortv zuqc haaix nyungc mienv nyei buoz, ndortv zuqc ninh nyei dorngx. Mbuo zuqc jaax jouh, heuc mbuo zingh ginx jaa-fin, mbuo jaa-fin ziouv naaic, dimv jienv mingh, dorh ninh sai-diex mingh lorz taux buatc naaic dingx laaih wuonh norm dorngx, mingh jaax taux naaic mingh. Cingx daaih aa dangh aeqv, cingx daaih zuoqc ni. Ninh six mienv mienh nanv jienv zeiv jiez sin daaih nanv jienv gimx wuov, zuoqc. Zuoqc naaic ninh oix zuqc jaax ziangx jouh naaic, ninh mbuo nyei wuonh naaic ninh oix zuqc maaih jauv nzuonx nyei nzunc aac. Mingh nyei ziangh hoc ninh mienh bingx jienv zorqv mingh, maiv jauv maiv jung, gueic mingh maiv jauv nzuonx. Nzunc naaiv mbuo jaax ziangx jouh ninh maaih jauv nzuonx. Nzuonx daaih ni, mingh baaix daaih sin. Mbuo nza'baengx gorngv zoux mv zien, gorngv faqv nyungc faqv nyungc fai mbu'ziex hungh kuaa mbu'ziex baeqc kuaa naaic zoux mv zien. Ninh mbuo zorqv biangh, zorqv biorngh jangx jienv wuov orqc. Mbuo norm wuonh naaic, m'dauh wuonh naaic, zien wuonh zien mbaeqv naaic nzuonx daaih, mingh gorngx faaux m'dauh mienh nyei sin biorngh. Dauh zaangc guaax maaih ziepc nzaangc naaic, dauh zaangc naaic se dauh naaic se m'nqorngv orqc. Guaax maaih ziepc nzaangc naaic, ziepc nzaangc jaax naaic. Guaax maaih ziepc nzaangc buonv-sin naaic, mbuo heuc ninh nzuonx m'dauh mienh nyei sin daaih gorngx m'dauh goux m'dauh mienh nyei sin ni. Mbuo zuoqc, zuoqc nzuonx nzoih nzengc daaih, zorqv norm wuonh nienv ziangx nzuonx daaih. Aeqv, ninh mbuo gorngv gamh nziex, mienv zorqv deix mingh ndoh jiex limc. Mbuo nzuonx daaih ninh mbuo zorqv gimx fai zorqv jaaux mingh dengv jienv yietv donx yietv donx wuov, koi jaa tutv forv naaic, heuc ninh sai-diex mbuo ong-taaix mbuo gorngv maaih hlaang maaih limc ndoh jiex, ninh maaih loi maaih hanh, zorqv nzaaux nzengc, zorqv jaiv nzengc mingh. Liuz cingx daaih gapv, gapv daaih hnangv ninh loz-hnoi nongx nyei ziangh hoc, gapv ziangx daaih, maaih mienh dimv oc, dimv henv zorc nangh, zorc gimx mingh coqv wuov diuv daaih coqv coqv wuonh wuov, ninh mbuo dimv nangh. Wuonh maiv henv ninh mbuo dimv henv, wuonh mau ninh dimv ngaengc, wuonh wuov maiv nzuonx, wuonh maiv henv ninh dimv henv nor. Dimv ziangx liuz ninh fungx wuonh, fungx faaux dauh baengc mienh faqv nyungc naaic, buonv-sin naaic, m'nqorngv jangx jienv biorngh naaic, fungx yiem nyei sai-diex nor, yiem zaux fungx faaux m'nqorngv. Ih zanc naaiv yie haiz mienh yiem m'nqorngv fungx njiec zaux gauh camv. Mbuo se gorngv ei sai faatv njaaux, mbuo nyei sai-diex njaaux hnangv haaix, mbuo zuqc muangx hnangv wuov. Yie nor, zuoqc naaic yie yiem zaux zuoqc faaux nyei sai-diex porv daaih. Yiem zaux zuoqc faaux m'nqorngv, zuoqc taux m'nqorngv daaih orn jienv mbuo nyei m'nqorngv, goux jienv mbuo. Zunh guangc nyei jauv nor, yiem m'nqorngv zunh njiec, zunh taux ga'ndiev zaux aqv, gengh guangc mi'aqv, zunh aiv jienv mingh guangc mi'aqv. Zoux nongx jauv zuqc zoux hlang jienv faaux. Nyei sai-diex hnangv naaic porv. Naaiv yie fungx naaic yie yiem zaux fungx faaux orqc. Fungx gau wuov zaux nyei wuonh, ga'sie wuonh, buoz nyei wuonh, la'kuotv wuonh, jaaiv nyei wuonh, mba'dauh wuonh, nza'baengx wuonh, jaang nyei wuonh, nza'baengx, haaix nyungc gorngv nzoih nzengc daaih. Setv mueiz gorngv fatv wuonh orqc, fatv wuonh se mba'biei. Ziouc daaih aengx mingh nzaaux ga'hlen, gau wuov jiem nyaanh zoih baeqc, gau wuov ngongh maaz nyei cin-jaan zih qaqv, m'buoqv nyei qaqv naaic se yiem mienh haih gorngv. Mienh haih gorngv, gorngv camv, naaiv gorngv, gorngv zoqc yaac mv benx nyungc. Mbuo maaih sai-diex tengx mbuo. Nor ninh mbuo souv jiez sin daaih zuoqc wuonh aac. Ih zanc yie zinh ndaangc naaiv yie mv baac souv jienv zuoqc lorqc. Ih zanc naaiv zaux mv benx daaih gox daaih souv mv duqv, zaux mun daaih souv mv duqv. Mv baac mv haih mienh gorngv lorqc. Haih mienh daaih lorz mbuo zoux. Naaiv yie bangc naaiv gorngv dien bun mienh camv muangx. Maaih deix mienh naaiv nziex ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv, naaic zoux m'deix gong naaic buatc mienh souv jienv zoux, daaih ong kungx zueiz jienv zoux hnangv naaic. Norm dorngx mbuo hnamv daaih nor, ninh mv zeiz gorngv ninh zueiz jienv zoux naaic ba'ziouv mv nongx naaic, mv zeiz hnangv naaic. Naaic ninh nyei sitv oc. Ninh nyei sitv, ninh horpc souv jienv ninh souv mv duqv ninh zueiz naaic, ninh mv jouc gorngv mv zorc mienv, nongx maiv nongx naaic maiv jouc oc. Naaic ninh ganh nyei sai-diex nyei jauv, ninh ganh nyei buonv-sin nyei jauv, ninh gorngv suonc duo nyei jauv. Mv jouc taux gorngv simv mv zorc mienv naaiv hnangv nor zueiz jienv zoux nor maiv yaauc, maiv jouc taux norm dorngx. Mbuo hnamv daaih se daaih gorqv-mienh hnamv, gorqv-mienh nongc. Mbuo daaih guaih guaih gorngv tong hnangv lorqc, mienh nqemh mbuo zueiz jienv, mv nongc naaiv lorz mbuo yaac daaih, yaac mv zuqc sipv ceix daaih, daaih hnangv nor mbuox tong mienh muoz-doic. Yie gamh nziex ninh mbuo gorngv nyei ziangh hoc mbuo maiv haiz, ninh mbuo nzauh heix, mbuo gorngv tong bun ninh mbuo mv zuqc nzauh heix hnangv nor hnangv lorqc. Nor fungx wuonh, fungx faaux ninh fungx buo nzunc ninh nyei sin liuz, mbuo mborqv jaaux fungx faaux buonv-sin, yangh jaaux fungx faaux orqc, sengx jaaux buv youc ninh, yiem jaaux zepv jienv dauh mienh nyei sin aqv. Norm wuonh naaic an jienv ninh nyei sin goux jienv, lungh hnoi yaac juangc yiem, lungh muonz yaac juangc yiem, juangc mingh juangc nzuonx, bun ninh yiem naaiv mingh bueix mueic njormh, nyanc hnaangx kuv, hmien njang junc jienv faaux. Mingh lorz zinh lorz nyaanh, mingh haaix bung yaac nongx, mingh haaix bung yaac buatc nongx nyei jauv, buatc jiem buatc nyaanh, mv bun maaih buangh naaiv baengc nyei jauv nor. Ninh mbuo se naaic ong se gorngv deix dien dien maah orqc, gorngv dien bun mbuo hiuv duqv gorngv naaic se หมายความ hnangv nor gorngv bung ndau. Fungx faaux mingh, orn jienv dauh mienh nyei sin aqv. Liuz ziangx meih ni, sipv wuonh naaic mbuoqc naaic ziangx mi'aqv. Liuz mbuo aengx wuih baeng aqv. A'jang mbuo heuc sai-diex, heuc ong-taaix dorh jienv mbuo nyei da'haanx, mbuo nyei baeng naaic mingh lorz wuonh wuov. Ih zanc lorz duqv nzuonx daaih, zoux sung nzengc aqv. Aengx wuih ninh mbuo nyei wuonh mbaeqv lo haaix, mbuo heuc ninh mbuo mingh liuz naaic, mbuo zuqc aengx heuc nzuonx nyei. Aengx heuc ninh mbuo nzuonx orqc, mbuo heuc mingh mbu'ziex dauh, mbu'ziex dauh baeng, mbu'ziex yiemc sai-diex, mbuo aengx heuc nzengc nzuonx daaih. Cingx daaih aengx heuc wuov, aengx zorqv wuov jouh aengx siou nzengc nzuonx daaih. Mbuo nyei sai-diex a'jang naaic heuc nzuonx nzengc daaih, aengx zorqv naaic jouh siou nzengc nzuonx daaih, an jienv mbuo nyei sin, an jienv mbuo sipv mienv dauh mienh nyei sin, an jienv mbuo sin-hlen. Mbuo mingh haaix dauh yaac deix ga'naaiv gan jienv mbuo mingh nyei orqc. Aav dangh mbuo qiemx zuqc oix nongc, mbuo heuc ninh mbuo aengx daaih tengx mbuo zoux aqv. Hnangv nor, zipv liuz buonv-sin liuz, jiex daaih aengx buatc ciev diuv wuov, ciev nzunc diuv naaic, maaih tengx gorngv mbuo nyei sai-diex, mbuo nyei jaa-fin-ziouv lorz duqv wuonh nzuonx daaih, zoux ziangx gong nzengc aqv, maiv nyungc aqv. Ninh nzuonx daaih, maiv nyungc ตอบแทน, maiv nyungc dapc ziec, ciev diuv dapc ziec bun jienv ninh mbuo. Liuz a'jang mbuo bun zeiv wuov, mbuo aengx wuov nzunc hnoi naaiv oix ziangx aengx bun nzunc zeiv naaic. Nzunc zeiv bun nzunc nyaanh naaic se ตอบแทน, gorngv wuov dapc ziec ninh mbuo nyei sai-diex nyei fin-kouv qaqv. A'jang daic maengx, yie yietc dauh sai-diex, yie bun 20 gorngx fai biei kuaaiv zeiv orqc, gorngv beiv taux. Yie bun 20 gorngx heuc ninh mbuo saaiv qaqv nongc leic, yie daaih bun fih mbuoqc nyei. Mbuo ganh nyei gorngv wuov sai-diex, guaax dang sai-diex, bietv fatv sai-diex, bun fih hnangv nyei mingh. Liuz aav dangh mbuo lorz duqv wuonh nzuonx daaih zoux sung nzengc nor, wuov nzunc nor mbuo ziec loqc ninh mbuo naaic, yietc dauh aengx bun 10 gorngx fai naaic i kuaaiv zeiv naaic mbuo funx 10 gorngx, fai naaic mbuoqc 20 gorngx fai yiem mbuo bun naaic. Bun fih mbuoqc nyei orqc, maaih mbu'ziex dauh mienv mbuo zuqc aengx deqv jienv nyei, bun taux nzengc mingh. Daaih maengx deqv jienv nyei mbuox bun nzuonx maengx, nzuonx maengx mbuo mv zuqc deqv mbuox, mbuo gorngv haaix yiemc haaix yiemc sai-diex duqv. Naaiv mbuo aengx zorqv deix bun ninh mbuo mingh weic ตอบแทน ninh mbuo กำลังใจ, ninh mbuo tengx mbuo nongc qaqv liuz, ziec ninh mbuo fin-kouv, ziec loqc ninh mbuo nyei, maaih dauh ziec loqc fin-kouv. Ziec sung mingh aqv, nzunc hnoi maiv nyungc ni, ziec sung mingh kuinx jienv diuv, mbuo ninh mbuo njien-youh aqv, nzunc hnoi zoux ziangx gong maiv nyungc aqv. Ninh mbuo manc-manc nyanc orv hopv diuv, kuinx jienv diuv ninh mbuo daaih buov zeiv huaax zinh, buov zeiv huaax zinh siou laengz daaih fuoqv ninh mbuo nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung, liuz daaih ziangx mi'aqv. Hnangv nor hnangv. Haaix nyungc mienv yaac ninh maaih gorn maaih baengx maaih yietv maaih nyeic nyei. Mienh, haic nyei mienh gapv dauh waac gorngv duqv camv, gorngv duqv kuv muangx. Mv haih nyei mienh gorngv deix wuov bung ndau, mienv yaac daaih oix zuqc tengx nyei. Mbuo sai-diex, mbuo daaih zinh zeiv mbuo oix zuqc mbuox ninh mbuo. Yie se gorngv waac coux-louz, mv maaih cong-mengh hnyouv, gorngv wuov mv zeiz mienh guai mienh, Gorngv wuov gamh nziex haaix ndau gorngv mv zuqc, gorngv mv taux, gorngv maiv nzoih, haaix ndau zinh zeiv bun mv taux, bun mv nzoih, yie saauv yiemc camv deix nyei daaih bun jienv ninh mbuo dorh mv deix daaih zunv jiex, div jiex. Waac gorngv maiv nzoih yaac dongh mv deix zinh zeiv mingh borng ganx, mingh mbungh, mingh gorngv taux nzoih. Dorh mv deix zinh zeiv mingh div jiex mbuo gorngv waac gorngv mv nzoih. Haaix dauh mienv bun mv gaux yaac dorh mv deix mingh tipv jiex, aengx tipv jiex. Hnangv nor, daaih dongh ndau mbuo ih zanc naaiv dorngc da'baav leiz-fingx naaic, mbuo zorqv nyaanh hmuangx nzuiz jienv Janx-Taiv zoux hlo mienh naaic, zorqv nyaanh hmuangx nzuiz jienv naaic, mbuo dorngc ninh mbuo gorngv maiv dorngc mi'aqv, ninh mbuo zorqv nzaaux njang mi'aqv. Dongh norm eix leiz mbuo sipv mienv, mbuo zuqc maaih m'yiemc zeiv ndapv jienv. Gorngv wuov borng zinh, borng hoz, borng sai, borng njaaux, borng waac, borng faatv, maaih yiemc zeiv ndapv jienv. Mv benx hnyouv, meih gorngv camv gorngv zoqc, ninh oix zuqc longx nzengc. Hnangv nor, hnangv beiv taux gengh maaih mienv aqv. Hnangv nor, m'deix jauv naaic ninh camv nyei orqc. Ziouc mbuo gorngv muonc nyei hnangv, mbuo gengh sipv wuov nor yaac duqv gorngv maiv nzoih. Aengx yie gorngv nor, gengh liepc hnyouv sipv jienv, gengh mbenc daaih, gengh sipv mv zeiz zoux nziaauc. Wuov nyungc naaiv zorqv norm ga'naaiv an jienv mbuo ga'hlen, ziux jienv mbuo naaiv daaih, duqv joux hlang duqv joux aiv, gorngv lorngh dorngc dorngc nyei mingh aqv. Hnangv nor, hnangv ndau ninh mbuo gorngv faaux เวที mingh, mienh maaih yinh maaih wuic orqc, zorqv norm ga'naaiv mai naaic nanv jienv, la'kuqv nzengc waac mi'aqv nor. Ninh mbuo gengh maaih maengc nyei mienh gengh hoqc daaih nor, nanv jienv, mv zuqc mangc sou, gorngv duqv mingh, gorngv daaih benx nongc. Mbuo mv maaih maengc nyei mienh, mbuo nyei m'nqorngv-famv maiv gaux nongc. Zorqv norm ga'naaiv nanv jienv, gorngv yietc joux zuangx mienh haiz, i joux zuangx mienh hiuv, gorngv maiv zuqc aqv. Dorngc tin dorngc deic nyei hnangv nor. Se daaih, yietc nzunc aengx gorngv deix, gorngv ndaauv daaih, dangh mienh muoz-doic maaih deix gong-beqv maiv ziangh hoc muangx, dauh ong gorngv hnyouv gorngv duqv ndaauv haic. Se yietc nzunc gorngv deix dien, gorngv daaih, gorngv haaix deix benx nongc, dorh daaih nongc, mv benx nongc wuov deix, mbuo mv duqv mingh jangx. M'joux naaic gorngv henh waac, gorngv zuqc henh dorngx, mbuo mv duqv mingh jangx. Hnangv nor, mienh gorngv 12 sai, 12 yangh, ninh mv haih fih hnangv. 12 sai, 12 yangh, oix hiuv mbuo ganh, ganh ganh mingh lorz mangc, cingx daaih hiuv. Hnangv nor, yie buatc zeiv sou naaiv, Da'zinh Guangv Sou fai ninh gorngv, 侯府 午门, 水印足交. 侯府午门, 水印足交. Fuqv-loqc nyei jauv, baengc zingh jauv, ninh mv maaih gorn mv maaih baengx, ninh ganh haih daaih buangh mbuo. Gorngv wuov zinh nyaanh jauv, oix zuqc mbuo ganh mingh lorz, ninh mv haih daaih lorz mbuo. Hnangv nor, zoux haaix nyungc se daaih liepc hnyouv zoux, liepc hnyouv zoux, ninh oix zuqc mv duqv hnangv mbuo hnamv wuov yaac oix zuqc duqv zoqc. Gorngv mbuo maaih mienh mbuo mangc ziex dorh, ninh gorngv guaix zoux tong leiz-fingx hnangv, duqv nongc mv duqv baac hnangv nyungc naaiv, duqv nyei zoqc. Mbuo mv liepc hnyouv ni hnangv nyungc naaiv. Mbuo liepc hnyouv zoux ninh daaih zuqc duqv. Mbuo mienh naaiv da'faanh maaih noic, zoux haaix nyungc mv duqv camv oix zuqc duqv zoqc. Zoux gong muonc, zoux gong zoux duqv taux daauh taux mueiz. Mienh gorngv beiv taux nyei waac, lorz mienh sipv mienv. Maaih mienh gorngv naaic gaax, mbuo mv deix i buo dauh ong naaiv, haaix dauh zorc wuom, aeqv, mingh duqv taux wuom ginh gorn wuov, dongh norm joux waac. Haaix dauh mingh duqv dauh ong-ginh gorn zorc taux biauv m'dauh naaic, haaix ndau maaih norm la'fapv maaih haaix nyungc ninh waan nzengc mi'aqv orqc. Mingh taux ndaamv-jauv wuov dauh naaic, ninh hiuv deix banh touh leiz-feix, guaih muv jienv zoux, ninh mv nangc haih nzoih mbu'ziex. Mbuo mienh mangc mienh zoux gong muonc mv muonc, mv zuqc gorngv camv. Mbuo mangc puotv ndau puotv biauv zungv hiuv aqv. Puotv ndau zoux gong muonc nyei mienh, zoux gong maaih noic mienh, ninh mbuo ziangh hoc, ninh mbuo guangc jienv ziangh hoc, haaix norm gorqv, haaix norm qangx, haaix ndau ninh mbuo puotv nzengc mingh. Zoux gong cou louz mienh, haaix norm dorngx puotv dangh norm dorngx, haaix norm dorngx mangc mv jiex mueic puotv dangh norm dorngx, zoux ben hnangv. Naaic se mbuo gorngv taux mbuo maaih mienh zoux haaix nyungc mbuo nyei hnyouv hnangv naaic, deix maanc horngh gan naaic mingh nzengc mi'aqv. Daaih dungh diuh jauv fih hnangv nzengc aqv, cou louz mi'aqv. Maaih mienh zoux gong donx nyei, zoux duqv nyouh, dieh hnoi ninh duqv liangx-ndeic gauh jangv, ninh duqv ga'naaiv gauh camv. Ninh zoux yietc hnoi, i hnoi, mienh henv mienh zoux yaac aanx, zoux ziangx fai yietc hnoi zoux ziangx mi'aqv. Mienh aeqv, zoux mv ziangx aqv, qaqv zoux jienv mingh ninh aeqv, zoux ziangx deix ninh nziaauc aqv. Ninh daaih gorngv, Yie gauh henv, yie mienh zoux i hnoi, yie zoux yietc hnoi ziangx mi'aqv. M'dauh naaic mbuo mangc gaax, m'dauh naaic haih ndongc wuov zoux donx wuov dauh nyei fai? Ninh duqv ga'naaiv, ninh mv haih ndongc. Wuov dauh duqv camv. Mangc gaax ninh nyei jaa-dorngx jaa-dingh fih hnangv nyei fai mv fih hnangv. Dongh deix dorngx mbuo yaac mv dengv mengh, mv dengv fingx. Gorngv daaih qiex zuiz mienh muoz-doic, yiem go yiem fatv, gorngv daaih maiv oix maiv jiex eix, mienh gox mienh tov zuiz hnangv nor. Ong yaac mv zeiz gorngv hemx mbuo orqc. Mbuo ganh mangc gaax hnangv naaic zien nor, mbuo se, mbuo oix zuqc aengx zorqv hnyouv zoux suonc, zorqv hnyouv zoux ganh wuov mv duqv nangc beqv. Ninh duqv longx fai hnangv nor, mbuo ganh mangc aqv, mbuo ganh dimv mangc. Zoux hnyouv beqv nyei mienh, ninh haih duqv longx nyei zoqc nyei. Ninh nzengc-nzengc ninh haih zoux mba'tatv, haih zoux dorngc, haih ผิดพลาด, Janx-Taiv waac gorngv ผิดพลาด wuov. Ninh donx deix mangc longx deix ninh zoux daaih yaauc mi'aqv. Ninh huaang ninh zoux waaic mi'aqv, yaac aax mv duqv guangc mi'aqv. Waac ninh hnamv longx ninh daaih gorngv, gorngv daaih citv zuiz mienh yaac zoqc jiex. Ninh maaz zaangc hnyouv beqv daaih mv buangv hnyouv, haaix joux waac hniev, haaix joux waac doqc, ninh gorngv joux waac. Gorngv cuotv mingh nyei ziangh hoc, cingx daaih hiuv duqv gorngv dorngc. Mienh maiv oix, cingx daaih hiuv duqv gorngv dorngc. Mbuo siou maiv nzuonx. Meih tov zuiz, meih siou waac nzuonx, maaih norm hanc yiem wuov. Mienh gorngv ndau, sou-nyouz gorngv, ndau wuov, ndau wuov, orqc huaax siang yinh, ndau wuov, orqc huaax siang yinh nyienx bux siau. Mbuo gorngv waac, waaic nyei waac, mv benx nyei waac bun mienh liuz naaic, ninh mv haih nzengc. Daaih dongh ninh mbuo beiv ndau gorngv, wuov ndau gingx maah, gingx mbaaix mingh wuov. Ih zanc mbuo mv baac borqv duqv ninh yiem nyei lorqc, borqv daaih mv baac mv hnangv loz wuov, hnangv nor. Gunv zoux hnyouv namx, zoux haaix nyungc zuqc hnyouv beqv, zoux hnyouv namx, manc-manc zoux, manc-manc mangc. Ninh duqv nqa'haav, mv baac ninh duqv gauh zoqc, mv baac ninh nzunc nzunc duqv. Funx daaih gapv daaih ninh duqv gauh camv wuov mienh, duqv nzunc ndortv duqv nzunc duqv nyungc, ninh mv fih hnangv mi'aqv. Hnangv nor, mbuo mienh cingx daaih gorngv, 音地二四之奇，面地北二之優。 Sou-nyouz gorngv, meih haih imv duqv meih nyei ga'qiex, zatv duqv ga'qiex njiec daaih, gorngv tengx duqv mbuox ziepc nyungc baeqv nyungc njien-youh jauv daaih. Meih zatv ga'qiex mv njiec, meih ei hnyouv zoux cuotv mingh, zoux bun meih hmuangv doic, meih ganh yaac nzauh, hmuangv doic nzauh, deic-bung mienh muoz cien-ceqv caux jienv nzauh. Ninh hnangv nor maaih deix jauv gan daaih. Mienh muoz doic, ong gorngv se daaih, mv zeiz meih yiemc se ong ganh gorngv daaih, meih yiemc se ei gorngv sou-nyouz gorngv daaih, gorngv daaih bun dongh ndau mbu'ndongx wuov yiemc fu'jueiv, ninh mbuo oix hiuv nyungc hnangv nor. Liuz ih hnoi nyei jauv, yie gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Yiem naaiv mingh mangc gaax, aav dangh aengx hnamv cuotv haaix nyungc jauv, aengx benx nongc, aengx daaih aengx juix mingh bun mienh muoz doic muangx mangc, muangx mv mangc lorqc, muangx hnangv nor. Hnangv nor oc. Lomh nzoih baengh orn zuangx ziuh lungh ndiev, dauh dauh njien-youh, dauh dauh baengh orn. Zunv coqv mbuoqc naaiv oc. Tov laengz zingh.